Tus nyuj peb pom kiag ntawm no yog tij laug Nyiaj Txoov Lauj nyob rau lub zos Haiv Vim Cua tus no yog ib tug ntsuag nyuj kub zoo kawg nkaus li. Tus no ces kub ntev ib yam twm kiag na tus no. Ua nyuj kub ntev nyuj kub zoo ces tsuas ntev tau no xwb na, peb nyuj Nplog no. Nyuj Hmoob ces kub tsuas ntev tau li tus no xwb na. Nyuj Hmoob hauv teb chaws Nplog no ne. Kub ntev tiag tiag, tus no kub ntev no tab nrau los yeej tias txawj thiab no na tus no. Nyiam nrau kawg nkaus thiab no na. Nyuj tseem mos mos xwb ces lub cev tseem yuag yuag tsis tau phim ob rab kub heev na.